today and tomorrow we will talk a little about low details mechanisms of OpenSDN, and I'll show you how to manipulate OpenSDN vRouter forwarder at its lowest level. This presentation is actually tiny, so it's about 30 slides, and then we will try to play with vRouter forwarder. The lecture outline is presented here, so I will talk about placement of I will talk about the place of vRouter forwarder in OpenSDN architecture. Then we will consider some low-level details of vRouter forwarder. Then we will talk a little about types of vRouter forwarder and about regimes at which operates this main component of OpenSDN. So first of all, why low-level details matter? In Buddhist mythology, there is a demon whose name is Mara, who hides reality from those who want enlightenment. And user interface is like this Mara. He hides reality, he hides real mechanisms of programs. So I will show you part of reality, and the other part you will learn from books. If you master how to work with vRouter forwarder at its lowest level, then you will become proficient at mastering working with OpenSDN user interface and OpenSDN northbound interface or REST queries. Previous name of OpenSDN is Tungsten Fabric, and it has another name, OpenContrail. So whenever you want to find information about this technology, if you don't find resources on Google, try Tungsten Fabric or OpenContrail, just in case you didn't know this. We use next containers to install and to work with OpenSDN vRouter forwarder. There is a container which is called Contrail vRouter kernel init, or Contrail or OpenSDN vRouter kernel init. This container contains code which loads vRouter forwarder into memory. There is a container OpenSDN tools. This container contains applications to modify state of vRouter forwarder. And there is a container OpenSDN vRouter kernel init dpdk, which is used to load dpdk version of vRouter forwarder. We will talk about difference between kernel and dpdk versions later. The source code of vRouter forwarder is located at our repository, and the link is presented on the slide. If you want to find more information about vRouter forwarder, you can refer to original Juniper books. They are available online. Day 1, Contrail DPDK, vRouter, Contrail architecture, and understanding Open Contrail architecture. I hope you are more or less familiar with this diagram. And now you know that OpenSDN contains at least 4 main components, which are named config, controller, vRouter, and analytics. And our component, vRouter forwarder, our model vRouter forwarder, which is a part of vRouter, is connected with controller and with analytics. We can think of OpenSDN as a human's body.
where controller is like a brain and config is like a stomach which digests information, and vRouter forwarder which pushes, which propels packets instead of blood through vessels. Analytics is like receptors who can monitor current situation and who checks whether everything is right or wrong. Sander is a nervous system, and we will talk about our vRouter forwarder. I hope that this comparison is bright and it helps you to understand what are main purposes of these components. But also, vRouter forwarder can be regarded as a program or program processor. If you had a basic computer science course about CPU and how CPU works, you know about fetch and execute cycle, and you know that we fetch an instruction from memory, we decode this instruction, we execute this instruction, and we store a result of instruction or command back into memory. And almost the same happens actually in vRouter forwarder. It has all analogs of fetch and execute CPU cycle. So a packet arrives at the interface, then header of a packet is analyzed. So it's a header, it's like a instruction. And then the packet is processed. So we execute operations according to instructions, and results are stored. So packet is transferred to another interface, or it is dropped, or we do something else with it. But you see that there is a correspondence between main stages of CPU fetch and execute cycle. And who sets this our forwarding program? Who is responsible for this? Their name, vRouter agent. vRouter agent is a component, is a module which works between vRouter forwarder and controller. vRouter agent takes information from controller and creates programs. vRouter agent creates instructions to manipulate packets. And on this slide, you see main tables which are used in vRouter forwarder. It is called vRouter data plane here. FIB, forwarding information base, and flow table. Today, we will use forwarding information base, and tomorrow we will play a little with flow table. And vRouter forwarder itself can be represented like an onion or something layered. At its core, we see next hop processing functions. These functions processes packets according to instructions in headers. Then we have a layer of input and output functions, which decides to which processing functions send packets arriving at different interfaces. And at its outer layer, we have a set of interfaces, which includes interfaces from PKT0 to PKT3. And these interfaces are used for auxiliary purposes. We have an interface vhost0, which is used for connection with operating system. We have an interface EasyX, which is used for cooperation or communication with external world, and we have a number of TAP interfaces which are used for communication with virtual machines. At least next tables are needed to program processing of packets in vRouter forwarder. The table of interfaces, the VRFs table, the routing tables, we will talk about them a bit later,
and the next hop stable. So actually, vRouter forwarder is a large table processor integrated into Linux kernel. The interface table is an ordinary array, static array, which contains elements needed to identify interfaces from host operating system. The VRF table is actually also an array which contains a list of flags associated with each VRF used in this vRouter forwarder instance. There are flags which are related to left and right interfaces, which is used for service chaining, and the main flag is whether our VRF table is active or not. And finally, routing tables. This is strange because authors of OpenSDN use forwarding information base, but they call them routing tables. So probably it somehow goes from previous versions of documentation. I would call them forwarding tables, actually. Forwarding tables stores routes for L2 and for L3 prefixes, and they use hash tables and radix tree. And each entry in the forwarding table contains a VRF ID value, so we can use this value to identify VRF to which route belong. Then there is a field that contains prefix. It can be L2 prefix, MAC, or IPv4 or IPv6 address. And there is a pointer to the next hop. Actually, next hop is an action which is applied to a processor. So next hop can be regarded as instructions. And this is the last table which is needed to forward packets through our vRouter forwarder. Each next hop contains ID of a next hop, VRF ID. So we identify ID to which this next hop belongs, and additional data which is needed to forward a packet through vRouter forwarder. Each next hop or each action or each processing action can be of different type. For example, decapsulate packet, encapsulate packet, change VRF, and other. Or for example, drop a packet. And next hop can be grouped into chains. For example, if we have a complicated sequence of actions which we want to perform on a packet. For example, we want to decapsulate packet, we want to change VRF for it, and then we want to encapsulate packet, and then we want to send this packet to some interface. In this case, these next hops are grouped one after another like a single linked list. Types of next hops presented on this slide is just names of constants in C code. And what functions are performed by vRouter forwarder? For what we use it? We use it for packets decisions. So vRouter forwarder decides what to do with packet. We use it for packet switching between interfaces. We use it for packets encapsulation. We use vRouter forwarder for service chaining. For example, if we want to divert some traffic from one virtual machine to another virtual machine, then vRouter forwarder does this work for us. It is also used for packets mirroring and load balancing. Load balancing was mentioned at least several times yesterday and today.
So I hope you are more or less familiar with the term of load balancing. Basically, there are four main packet decisions available in the router forwarder. Drop, if we want to discard, delete a packet. For example, we don't know where this packet goes, or we don't want this packet to go further. Forward is a default action. Network address translation if you want to change its header, and mirror if you want to make a copy of a packet for some purposes. So switching happens between interfaces. Encapsulation of packets happens when a packet okay, encapsulation and decapsulation. If a packet arrives from external interface, which is denoted as ETHX, then this packet might be encapsulated, and we want to decapsulate it. We want to remove outer header. And if we want to encapsulate packet, for example, a packet arrives from tab interface, and it must end its life on some ETHX interface. So this packet belongs to another hypervisor, or this packet belongs to another data center. Then the router forwarder adds additional information as outer header. Service chaining is a technology that allows diverting of traffic. A scheme of service chaining is shown here. What is main in this scheme is we always have left VRF and right VRF, and all traffic which comes from left VRF can be diverted into service chain and then into right VRF. And finally, for example, we have some needs to analyze packets for DPI or for IDS purposes. In this case, we create copy of packet when it arrives through tab interface. Load balancing is implemented using so-called composite next hops. Composite next hop is actually an array of other next hop. So, for example, we have a virtual machine connected to tab N, and its packet want to connect to some service having L2 address MAC1. And depending on the hash value of this MAC1, the packet might go to tab 0 or tab 1. And the decision is made inside composite and NH when the packet is analyzed. You can imagine two vRouter forwarders from two hypervisors connected like units in train. Yes, so each time when we want to reach a virtual machine from a different hypervisor, we encapsulate a packet with outer header, and then we send it to Ethernet X interface. This packet travels in underlay, and it goes into Ethernet X interface of another vRouter forwarder. And then it continues its travel inside the second vRouter forwarder. There are 5 ways to communicate between host operating system and the router forwarder. First of all, there is a vhost0 interface, which was discussed previously.
This interface, for example, is used for exchange of packets when metadata service is used. Then there is a auxiliary interface PKT0. This interface is used for flow engine. Then there is a mechanism which is called shared memory. It is configured using a map system call. If one of you is familiar with Linux system calls, then you have heard about a map system call. Then there is a mechanism which is called netlink. Netlink is a standard mechanism of Linux kernel, which is used for inter-process communication. And in OpenSDN, this protocol is used for establishing connections between vRouter forwarder and vRouter agent. And there are several OpenSDN tools, OpenSDN applications, which are located inside OpenSDN container. Actually, these tools use netlink or shared memory to communicate with the router forwarder. So each time when you supply some information, some input data to applications from OpenSDN tools container, this data is transformed into some arrays, and these arrays are sent via netlink or shared memory to the router forwarder. Today we will use next tools from OpenSDN tools container. VR CLI utility is used to send requests to the router forwarder. VIF utility shows us a list of interfaces. VRF table shows us contents of VRF table. RT tool shows us contents of forwarding information-based table. And tool NH shows us contents of next hops table. So each tool corresponds to some table, actually. There might be two versions of vRouter forwarder, namely Linux kernel model, which works in a kernel space, and a DPDK application. DPDK application is faster because we don't use interruptions. We use some kind of polling method, and when we don't waste time on interruptions, we receive better performance. But as I know, it has some flaws and bugs. More correctly to say, they are inside DPDK application, in the DPDK library itself. So maybe it's better to use Linux kernel model. However, for testing purposes, a DPDK application is used inside our CI/CD facility. But Linux kernel model has its own drawbacks. First of all, there is a problem with performance. Performance is, throughput is several times lower. And there is no safety mechanisms which restrict dangerous behavior. So if you make a mistake in the code leading to problems with, for example, memory allocation, then you will, in previous versions, in older versions of kernel, you will lose all data. In current versions of Linux kernel, you will have to reboot your hypervisor. There are no standard libraries, so no stdio, .h, no printf functions, and so on. There is no floating point type,
So you cannot work with values from real field. And there is no CPU load management, so there is no manager because you are in the kernel. You can manipulate CPU management by yourself. So everyone who works with the Linux kernel model takes a burden of maximum responsibility. And vRouter forwarder works in two main operational regimes. Regime number one, and which is standard, is a flow-based. When we associate some number with a header, so we take a header, we apply hash function to its header, and we receive a number which corresponds to some decision and to some outgoing interface of the router forwarder. This is the default operational regime. And there is a packet-based regime which is a legacy actually, but it is useful. It is useful for problems troubleshooting. So whenever you have problems with network connectivity, and if it's possible to check this configuration with packet-based regime, then I recommend you switching from flow-based to packet-based regime. Also, packet-based regime can be used for delays troubleshooting. For example, we had really such a case when only second and third packets of our customer were lost. And it happened due to some problems with some latencies inside our code, and we troubleshooted this using packet-based regime. And of course, this regime can be used for demonstrational purposes, and we will use it precisely for this purpose now. Here is a chart how flow-based regime work, and we will talk about this later tomorrow. And here how the router forwarder works in a packet-based forwarding regime. So a packet is received on a virtual machine. We check whether this packet has an Ethernet header. If it has Ethernet header, we take destination MAC address. We search for an L2 root inside the L2 root forwarding table. If this root is found, we take a pointer to next hop, and this next hop applies action to this packet. For example, if this next hop is type of NH in cap, then this packet is sent to outgoing interface. This is a very simplified scheme. Actually, we have no branches which are not shown here, and of course, we have several branches, for example, for different next hops. That's all. That's all, and I think the last joke only for Russians. And we can go to our laboratory. Work. โอเคเดี๋ยวสไลด์นี้เดี๋ยวพี่แชร์ให้นะครับ ก็พอจะเห็นภาพไหมฮะนี่มันจะลึกหน่อยเมื่อเช้าพี่โอเวอร์วิวเรื่อง Virtual Network ใช่ไหมว่ามันคือ Virtual Switch ที่เอาไว้ส่งแพ็กเกจระหว่าง VM ที่อยู่ใน Virtual Network เดียวกัน ถูกต้องไหมแล้วก็มีเรื่อง VRF ก็คือ Virtual Routing Forwarding ใช่ไหมที่เอาไว้ทำเรื่อง Routing Information Base ก็คือ RIP กับ FIP vRouter ของ OpenSDN คือทำหน้าที่เป็น Network Device คือทำ Forwarding Pane ก็คือ Data Pane ก็คือ FIB ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่เรื่องของตัว Routable Neckhoff ใช่ไหม RT หลังบ้านมันคือการ
เขียนออกมาเป็นโค้ดเพื่อให้มัน make decision แล้วทำ data package forwarding นั่นหมายว่าที่พี่เขาเล่าให้ฟังก็คือ อันนี้คือ เรื่องของอัลกอริทึมในการที่ vRouter ก็คือตัว network device มันทำงาน มันจะเป็น deep fake นิดนึง แต่ว่าให้เข้าใจว่าไอ้ที่พี่เขาพูดมาทั้งหมดคือ vRouter ทำงาน virtualization ที่เป็น functional ที่เป็น L2 virtual switch L3 virtual router โอเคไหมโอเคอันนี้คือคร่าวๆโอเค No, vRouter forwarded, as as I know, vRouter forward doesn't support these protocols, but probably there is a support for these protocols via other interfaces, maybe using vRouter itself. So maybe vRouter agent or vRouter config. At least I've seen keywords NetFlow in documentation. มีอีกไหมฮะ more question โอเคโอเค take a break ครับ10 นาที Okay, so we'll start by opening the tutorial on GitHub. So everyone should go to this address and find this repository OpenSDN forward the basic tutorial.มีใครได้ URL หรือเปล่าจะส่งทางจริงแล้วเดี๋ยวส่งให้กันเดี๋ยวได้เดี๋ยวพี่ส่งURL ของกิจของไม่ได้ให้นะ Is there anyone who didn't find it? Okay, can I go next? Can I go to next step? Then we open the tutorial itself. And but it somehow shows only half of the page. I can see only half of the page. This document contains steps which you can reproduce, and at the end of these stages, you will receive a connection between two containers. So if you look at this figure, you will see the network connectivity configuration which we want to achieve. We will have two containers, one container with the address 10.1.1.11 and another container with address 10.1.1.22, and they will be connected using vRouter forwarder, not using Linux bridges. So we will have Ubuntu 22 or Ubuntu 20 host operating system with a Linux kernel. We will install vRouter forwarder inside it. And then we will start two containers with virtual interfaces, and they will be connected. First of all, everyone must log into their virtual machines if you have them. Someone have and someone not. Yeah, I think it's can create today. And
How will we proceed next? บอกเลยไม่มีสร้างไม่ได้ครับไม่ว่าในคนอื่นก็สร้างไม่ได้ผมเชื่อไม่ได้สร้างได้แต่ชื่อได้ครับมีใครที่เรียนไม่มีครับความรู้ Maybe if someone doesn't have a virtual machine, they can sit together on one table, near one table. ยากไม่มีอีกคนที่ต้องมีนอนที่สุดอีกตอนนี้นะบอกว่าเป็นว่าแต่เราไม่ได้ทำไม่ได้ทำที่เก็บชอบเลยเรียกว่าอะไรที่ตอนนี้มีคนอีกแล้วลงสักแง่แต่จะมีสนิทเจอได้แต่กลุ่มที่สองเราเจอได้ออกเดทได้บ้างเรื่องตัวออกเดทได้บ้างทีอัปเดตออกเดทคนอื่นได้Okay.ได้ได้โปรตีนมีเบอร์อะไรขึ้น10 จุดเริ่มต้น100.64โปรตีนมีการบอกได้ก็ตัวนี้บอกให้น้องให้พี่ในตัวนี้104ก็ก็ฉีดไม่เหลือสูงเท่ากันนะอันนี้คือดีเทลดีไซน์เป็นดีเทลไม่ใช่อีสแตนมันออกเด็ดได้ไม่ใช่ปีนไปตรงนี้ได้เดี๋ยวข้างในอีสแตนมันออกเด็ดได้มันก็ออกได้คือที่ลูกค้าอีกเรื่องเราน่าจะการออกแบบSwitch. And see.จะไปใช้ที่ราคาตัวเลขเลยก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยมาเกียร์รีซอสจะได้ไม่ต้องมานั่งซึ่งของหัวเป็นเพียงว่าพวกนี้ได้หมอเยอะแยะที่มาต้องหาเอลOkay, so if everyone connected to the virtual machine,
Then the first step is installation of Docker engine. You can either follow this the instructions, or you can use them by executing commands sudo apt install docker -c. Yes. Can you verify? Sudo apt install docker -c. Yes. So the first step is installation of Docker system. Afterwards, we install, we pull Docker image for Ubuntu, and we run two containers, container 1 and container 2. And afterwards, we clone this repository in both of containers and inside our host operating system. And at the end of the stage H, or at the end of the stage A, everyone should have cloned repository inside the host operating system and inside both containers. So I hope everyone completed stage A and everyone completed stage number B. Not everyone, yes? Okay, after stage A, we will have two containers, and we will have host operating system, and we will have our repository cloned inside these containers and inside our host operating system. You can check by doing ls. Let's continue. Now we must install vRouter forwarder. First of all, we will need GCC, make, and DKMS. GCC, make, and DKMS are needed to compile vRouter forwarder from its sources. And in order to install vRouter forwarder, you run this command inside host operating system. And afterwards, you pull vRouter forwarder Docker images using this command. And well, actually, we will need
Yes, we will need kernel sources. So to install kernel sources, you have to run the command from the supplied link. There is a link at the item number 2. And having installed sources, you reboot your virtual machine. No. Let's see. We have these steps. We install compiler, then we install kernel sources. Okay, This is a tutorial, Okay. and then we take Pull the container. image there, Yes. and then we reboot. Yeah, here we can reboot here. Yes. โอเคสเต็ปที่สองของ B สเต็ป B ข้อสองถ้าเกิดติดตั้งตัวตาม URL ที่มีอยู่ในinstruction แล้วก็รีบูตนะฮะรีบูตด้วย แล้วก็ค่อยมาทำสเต็ปสามข้อสามต่อมีใครติดไหมถ้าเกิดติดยกมือช่วยยกมืออันนี้คือเขากำลังพาเราไปทำเรื่องของการติดตั้ง vRouter ของซอสนะซอสโค้ดนะครับโดยเขาจะติดตั้งลงไปในความชิ้นเนื้อนะติดไหมครับติด And when your virtual machine is rebooted, you go to step number 7, which installs, which compilates our vRouter forwarder. And I'm waiting for you at step number 7. If someone completed all steps, they can go further. If someone has difficulties, raise hand and I will help you. ทำไปถึงสเต็ปที่7ถ้าใครติดตรงไหนคุณเสร็จแล้วติดตั้งแล้วยังก็เหลือทำรู้ดีนะติดตั้งหาสเต็ป A เสร็จยังCan we continue? most student is proceed on the step A stage. Stage A? Yes. But Most- you have told most me people, that yes, Who's be waiting for step A? yeah, but show me who is at stage A. Let's help them. Who is the let's help them. No. Some student is proceed on step B. Uh-huh. Yeah. Three. Yeah, but let's help to those who are at stage A. Yes. I will help. Show me.
All this they help each other. I do not understand what's happening. If someone completed item number 7, they can go further. No need to wait. Yes, yes. I think it's about 5 minutes. We can continue. Yeah. ได้ไหมครับดีนะถึงตอนอ๋อใกล้ถึงเรียนโอเคThey follow your instruction. Yeah. Someone is still proceed on the step 3 on 4 or 4. Yeah.
mode student some student is compile vRouter I think we can continue, and then someone who follow your instance who stuck at previous steps, they will. okay they will follow us. yes I think I give you okay continue Now we can check if our forward is installed using command modprobe. First of all, we have to load our forward into memory using modprobe, and then we will check if it was loaded using ls mod. Then we pull Docker images with for OpenSDN tools container, and we run this container. It's better to use it to run it in a separate window. Oops. Why I don't see my. And finally, we copy our repository from host operating system into OpenSDN tools with this command. And you can check with ls in your OpenSDN tools container that there is a new folder which is called tutrep.
And finally, we start our containers, container 1 and container 2, using commands from point 13, from step 13. And that's all for stage B. So I will wait for others at step 13. มีใครถึงขั้นตอนที่12แล้วล่ะ12มีใครถึงขั้นตอน12บ้างยกมือหน่อยอยากรู้ก่อนเราถึงตอนไหนบ้างสเตจดีใช่ไหมอยู่ขั้นตอน7มีใครช้ากว่าไหมโอเค follow กันนี่แหละใช้ไม่ได้เนี่ยให้ก่อนทั้งหมดเลยสองเนี่ยกำลังยิ้วกำลังเริ่มต้นใหม่ most people start in step 7 Let's help them. But I think it's a make
have a error on the step 11 because it's have some error on the folder file. When you student run the 12. step 12, yeah, Yes, it 12. have a error cannot found the Who can you show me? Yeah, let's check.
ในคอนเทนเนอร์หนึ่งมันจะมีสองแบบSo I think we can proceed to the stage C. During this stage, we will create virtual interfaces, and we will connect these virtual interfaces with our vRouter forwarder. I have prepared scripts in my repository to facilitate creation of virtual interfaces. You can check the code of these scripts here in this tutorial page, or you can browse code inside your containers or inside your host operating system. And to create interface for container 1, we use this command. And to create interface for container number 2, we use this command. And these commands
we run these commands inside host operating system. And if you run command IPA inside your host OS, you will see new interfaces. You will see interface vETH1 and vETH2. And those who created virtual interfaces, they must add these interfaces to vRouter forwarder by calling this command inside host operating system. So all commands here on this page. You can follow this page to run commands. And if you successfully add virtual interfaces, you can run command vif list inside OpenSDN tools, and you will see your virtual interfaces connected to virtual forwarder. I will show you how it should look. So I will wait you. I will wait you at the command viv minus list.
ก็เดี๋ยวเช็คดูวิดีโอได้ได้เวลาเด็กเสร็จก็เด็กที่ไม่ได้แค่ไปตามที่มันได้ที่เราแค่ตอนใช้แค่คุณผู้บริโภคแบบที่เราอาจจะติดประเด็นสมองที่มันแบบไปที่ให้คุยจะคือส่วนที่เราดูได้เป็นหมอแล้วแต่คือห้องนู้นไม่ได้ใช้เยอะสุดnên hôm đó sự việc phải rất là tiền hơn anh cũng tôi sự có ý tưởng này thì cái số cứ số năm mươi đi tôi lại có ý tưởng là khổ lâu cái này là sự tương cái này là mươi không ra không ra chính là không ăn không ra cái tại vì có ban như thế tâm thêm cái số cái vị trí rồi cái có những văn phòng làm để họ thì họ sẽ bảo nó để tạo sự ổn định nhất tại anh không biết rồi để tạo sự ổn định của cái đấy thì cái là cái này nó gì đi phải ai cho người nào sẽ một phần cái sau đó nó lấy một cái cái đầu tiên của TV đồng bộ thì cái có những thông tin để rất phải học cái chuyện gì như là ai thì có cái sự trước số đó rồi mình phải cái chuyện đó và cái bộ chỉมันไม่สบายก็ไม่ต้องไม่ทำยาตอนใกล้แล้วก็ไม่ได้เป็นสเต็ปของเซลล์เป็นที่มีโทษอยู่ตอนนี้ก็ได้ถามที่ว่าที่เราจะต้องใช้ได้ที่มันเต้นอยู่ในคิดว่ามันก็จริงๆก็เคยได้แค่เรื่องก็เคยได้อยู่ตอนนี้เราต้องช่วยออกได้ที่ว่าเราแต่เราเกิดขอให้เราได้เกิดได้เดินทางไปได้แค่มันไม่คุยกันถึงว่าถึงคุยการดีก็วิธีก็คุ้มค่าทางปราบด้วยที่ผมคือเป็นเรื่องของที่ได้เรียนรู้โลกเสือที่ผมต้องการมันมีที่ว่าเราต้องเรียนรู้เรื่องสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้มันก็ใช้เป็นสถานที่ที่เราได้เรื่องสวยที่เราคุยกันว่าเป็นเรื่องสมมติว่าที่เราจะต้องชอบที่เราโดยในข้อเสนอที่เราเรียนรู้ตั้งแต่การเช็คเข้ามาเลยครับอันนี้เราการแก้ได้ใช่ไหมเราได้เอาใส่ต่อไปก็เกี่ยวกับที่ว่าเราคือลองมันลองมันเกิดแล้วก็ตรงนั้นเป็นสองเรียนThe most important which we will do is need to feedback. I need to do that for you. We don't say what I know. What is your right? We don't have any rest. We don't know. They have to keep it. That's so good. That's going into it. I need to follow the song of that. You have to come to the song of this. I need 6 months. There's sound. I got that. The fresh air. It's a hard reflection. You find it that the local ones have to look at the complete law. And we show you how the and two also which I they got not so the still of time.
เราเป็นตั้งซูดูไงเป็นซูดูเป็นซีรีส์โทรทัศน์ออกไปก่อนเป็นโทรทัศน์ตรงนี้นี่มันเขียนว่าเป็นนี่ชื่อว่ากินเรื่อยๆเพื่อเราบอกว่ามันเป็นรายการที่เป็นกำลังทำงานต่อนั่นเป็นที่สุดเลยอ๋อจริงจริงใช่แล้วต้องดีใช่แล้วก็ตอนแน่นอนกินเล็บกินได้ไม่เรื่องของจัดก็ไม่ใช่แค่เรื่องของที่พูดแต่เรื่องอะไรแล้วก็ไม่เรื่องของที่เราเอ๊ะคือตอนนี้ก็ต้องเป็นคนที่ได้แต่ทางเรื่องเราต้องเรียนเราต้องแชร์เพื่อการที่เราควรต้องมีแต่ให้ทำเดี๋ยวที่ก็เป็นตัวมันเป็นส่วนที่ทำเป็นส่วนที่เราจะไปใช่ไหมเราคิดว่าเราใช้บริการสิ่งต่างๆด้วยเป็นชุดนั้นได้ได้ความดีก็เดินเนี่ยจะเป็นตัวมีแค่ไหนอย่างเงี้ยSo problem was I asked him to shake it too. Folks, if someone hasn't completed this stage, you can raise hand and I will come and help you. Others should go to stage D when we add configuration information about interfaces. It's very important to note that this stage starts with a memory allocation for our vRouter forwarder. So actually, vRouter forwarder stores all data inside static tables. All tables must be allocated before we use it.
And when vRouter agent starts, it instructs vRouter forwarder to allocate memory. And that's what we do using this command. So actually what you do now, you are following the steps which vRouter agent do usually. But vRouter agent do this in less than a second. We do this in 2 or 3 hours. But if you have problems at this step, it means that you have a lack of memory. Because as you might know, memory in Linux operating system is distributed via blocks of different size, from small blocks of size 4 kilobytes to blocks of large size, of continuous blocks of 4 megabytes. And if your operating system consumed all large blocks, then the router forwarder will not be able to start to allocate memory. And this means that you will need to reboot your virtual machine. But in most cases, this should work. And after running this command, you will be able to browse routing table or forwarding information base, and it will be empty. And by the end of this stage C, no, this is stage D, we will fill information about routes. We will fill this information in the router forwarder. And I will wait you at the command via VIF -- list at the stage D. And if you successfully completed this step, you can go even further. So if you are okay and if everything runs smoothly, you can go till the end of tutorial. There is no need to wait for my explanation.
เ
ยังขึ้นมาได้เปลี่ยนดีไซน์อันนี้ก็คือเดี๋ยวเราไปดีไซน์มันจะแบบก็แล้วก็จะตีโบสแต่ละมันเป็นงานที่ผู้ใหญ่มีคนมาที่ต้องมาดีเราได้ทำเราเกี่ยวอะไรเนี่ยก็ความหนาใช่ทุกคนสื่อแล้วแต่เรื่องเดี๋ยวเสื้อเป็นแอบที่เขาไปได้คนตาผมคนละเนี่ยมันเป็นโบเนาะไม่ใช่ที่ไหนที่ที่เป็นเรื่องเป็นฟังอยู่คนนี้ก็เลยทำความรู้เยอะเลยที่ก็inside was here to the company.เขาฉันไม่ออกว่าเป็นสิ่งดีนะเขาเด็กมุกนั่นก่อนนะครับนั่นเพราะว่าอย่างที่จะเปิดไฟเรื่องทางไม่รวยพวกนี้มีเด็กเด็กแล้วอันนี้เป็นอะไรไม่ใช่เด็กไม่ออกจะชื่อเป็นว่าเป็นสิ่งแบบมันคือด้านไม่น่าเป็นเรื่องที่ต้องแบบดูต้องชื่อมันนี้อันนี้เราเลือกเรื่องเราแรงได้มันมีช่องสิ่งที่เชื่อการช่วยอะไรที่เราสิ่งที่เราจะทำได้แบบที่เราเรียนมาเขาเป็นตลอดวิชาแนวดีได้เชื่อเข้าไปแล้วลองไปไปทำอะไรก็ได้ได้สุดเลยถ้าเราได้ก็สบายได้ที่เราได้เราเป็นแค่เราเป็นเราเอาเป็นเกสเลยสู้เราเป็นวิชาเราเป็นแฟชั่นเราสิ่งที่เราเราเองอันนี้คือเขาเนี่ยเนี่ยเขาบอกว่าให้เรา
ไม่เรื่องทำถ้าเรื่องใช้เลยอย่างนี้เองทำอยู่ที่ไหนอันนี้คือความซอสที่อยู่แล้วได้เดี๋ยวจากที่พวกมันเข้าไปโอนใช้กันไม่ออกว่ามันผ่านได้แล้วใช่ไหมความมันอย่างนี้เป็นภาพเลยความบทภาพที่มันเป็นชอบอะไรนะเราจะเราคิดในทางแรกเราจะเราใช่ก็นั่นแหละไอ้ที่มันภาพแบบที่ตีมันต้องแบบสร้างสร้างอย่างเราไม่ได้ตัดมันจะแบบไปที่เราอย่างนี้อยู่มีอย่างส่วนเราก็สร้างอย่างนี้ส่วนตัวเองส่วนตัวที่เราก็เป็นส่วนเมื่อของข้ออะไรปีโน้ตปีข้ออะไรสเตปที่เราพิมพ์We have one student who have completed whoยังไม่ต้องการเนี่ยเราเดี๋ยวสิ่งที่ดีที่สุดเลยเราเสร็จแล้วเราโดยที่เราไม่ได้ใช้มันจะบอกเพื่อที่จะส่งไปถึงคนส่งที่เลยครับคุณนะเมื่อด้วยก็เช่นคือว่าวันนี้คือเราแสดงในการสรุปเราดีเนี่ยคือพื้นแบบไม่ได้เนี่ยเราเริ่มเกี่ยวมันสตาร์ทมาก็มีเรามีมันจะรู้สึกออกมาอันนี้เราเริ่มเริ่มกันนะเนี่ยเราแก้สูตรสูตรเราเชื่อมีเซสเป็นมาโลกเราหลังบนเรื่องสมมติที่เราชื่อว่ามันเรื่องการออกมาเนี่ยOh, kita kita ini, kita lain kita lain kami lain kami.
ไอ้เกียร์คืออันเนี้ยคือมันแค่เพื่อนไม่พอมันคือสีมันใช้แบบของเครื่องแต่จริงอ่ะเราต้องใช้ดีได้ปิดไว้เราต้องมีเดิมกันเราจะมีตัวนี้นี่นะเป็นผสมเป็นตัวเด็กเป็นบริษัทแล้วพอได้ได้ครับกับที่ผมก็ได้กับคนที่แบบว่าเราเปิดให้ด้วยเป็นเจ้าที่ได้เป็นเจ้าที่เขาชอบมีทั้งหมดมีครับมีแล้วแต่นะเป็นต้องแรกผมไม่มีเข้ามาเป็นที่ได้ก็ต้องมีที่เราซื้อเราไม่ซื้อไม่ถึงก็ครับมือตัวโฟล์ไปเรียกได้แต่ที่เราก็จะยังว่าซาเล็กมันต้องมีการเป็นอาหารอะไรเติมเต็มเสร็จแล้วเราเรียกมันซันนี้ไม่ก็เด็ดไม่อยากเป็นคนที่สุดอ๋อซึ่งเราจะเข้าไปในนี้อันนี้แกจะประกาศได้ทั้งสองอย่างบางบ้านไม่คนนี่เขาให้เป็นคนเขาเป็นก่อนหน้านี้เนี่ยนะวันรู้อีกก็เชื่อหน่อยไอ้นี่ก็เป็นฟิล BSS ไอเอ็นดีได้เลยus control the actually indicate of the interface from no นั่นเป็นเช่นนั้นมันก็ถึงเรื่องเขาเรื่องเราแบบมันเอ็มมาก็คือออกแบบเดียวหมดPA มันจะเห็นอินเทอร์เฟซที่ดีแล้วก็แยกแบบของที่ของเราเป็นอินเทอร์เฟซตัวอะไรด้วยติดยากครับติดที่โน่นเลยที่เสร็จแล้วบอกมันไม่ใช่ง่ายเฮ้ยเกี่ยวกับเรื่องพูดภาษาอังกฤษเอาฟังกันหน่อยดูในที่ชื่อตรงนี้เจอแล้วมาลาต้องเป็นหน้ามือเสื้อบนความสองารเป็นเส้นของเขาแต่เวลาที่ได้การเรียกเราใครได้เอามาเป็นภาพเลยเฮ้ยไม่ได้ผมก็ยอมก็มีเพราะเราอยาก